Nanglitum nangkahumri thek apot, jasemet pet Arun Barim Youth Convention pu laso ajai mek kebi lake Karbi Indigenous Youth Council North East asong pen kebi pon. Pen neliphan nangchopha si neli ta dak dodunlo. Jasemet pet dak laso program kedeng ke riso ejang atum aphan Karbi atum kekroi karkli, laso Karbi atum arnam, laso philosophy kethan, je itum kopi aphansi kekroi ma, pi apotsi se karkli ma, pi apotsi itum dan adi kepi ma, komat aphansi itum charchung charchak arnam pu kepu ma, lapen itum kekroi, kopi aphansi kekroi ma, laso kekroi along ilitum kaprek kaprek anim atum pen kachetong do ma ave ma, kacheprek kopi ma, lahai kadokave aphuthak itum riso ejang atum aphan nelitum kethan pajirmi lahenlo. Athe penang ongdung atum jasemet pet Arun Barim along ke riso ejang pen kurusar laso kuru kulak atum laso kachetebok ave. Se arkli aling, do aling, chomangkan do aling, pini chojun choku do aling, rongkoi rongkop do aling pusitame la riso ejang atum aphan, youth atum aphan laso kethan kimum, laso avarsai ave lapen klemkle. Lasi jasemet pet nelitum Arun Barim chethan chimum pu isi athepi en pensi 2022 aningkan pen nelitum chenglo. Lasi 2022 aningkan pen nelitum isi experiment klemlo. Je riso ejang atum aphan laso than pen pini ali dui ma ave ma, akimi dui ma ave ma pusi la nelitum chetheklonglo, laso abang a-response mepik. Kadokave riso ejang atum kachini aning kehang do, athe non ove kimi atum kacharli dobomlo, dopiklo. Lasi nelitum laso ajai mek nithom apharman, 14, 15, 16. Lasi pini kangdung ketilo, non helang mei ta keprat. Lasi dak nelitum komatne aphan sorsaji, komatne aphan sorsa se, nang Honghari, nang Hemphu Nimpu aphan le kachethan kali dak ke. Nelitum ke kekroi, belief system, a-philosophy, lasi kachethan. Lasi philosophy jongsi nangchinine, a-belief system jongsi nangchinine pute, nang jonghe Honghari chekrong-on, jonghe Arun Barim chekrong-on, jonghe Hemphu Nim chekrong-on, lake damthap varetpo. Kesuithap suiphrupo. Laso aphuthak si chethan. Ante nang, neli laso apor chingvai ponpe pulo sitame, ajahak arat atum ke manghuprong lo je, Savet a-Karbi sitame la, non mat ke tinta aron si chili sai son sitame laso aphuthak chethak kraiji ma lo pusi ajahak arat atum ke matha pon suthak nang paklar. Isi abang kachini nangji ke lahenlo, India along ke religious code pu ke six vet. Nima, six anima aphan an vet. Dak Hindu lo, Christian lo, Muslim lo, Buddhist lo, Sikhs lo, Jain lo, Sikh lo, laphan an vet. Lason throk ke religious code dolo, lapen nangpara ke jok aphan a-code avelo. Lasi 2011 a-census nangli langdamlo pulote hadak Karbi arat atum, cho-arkli chophijo atum, kematha thekthe, kematha pale thekthe, ha phi phu atum pen kethan kechokche ajoine si 2011 a-census ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong chethakthe ako lang, Hindu population ke 7,66,000 dokoklo. Lake manghu meme. Lapen East West Karbi Anglong jongsi Arun Barim si cho-arkli chophijo atum jongsi 80% do pulote hala others along keklang ke others lapen hala kini arnam ave, nim ave atum abang ke pu nangnelo. Others abang ke 3,568 vet, lale nangli mar. 80% a-Karbi cho-arkli chophijo pu alongsi others ke 3,568 vet. Lasi non nelitum la 2027 a-census along abang ke laso kepechokji aphansi bor-ilo. Lasi monit atum ningje phre, others alongsi chetokdun nangpo pu. Others along ke, others and others lo ke. Hala son throk pen anima kaprek a-code kave atum aphan an ke lake others lo. Hadak ke nang Honghari ta chetokdun pusita chokchelo, Hemphu Nim pule chetokdun ta chokchelo, mane Barithe pule tok sita chokchelo. Lasi non he sitame dak CEM Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang anparta alangli Rongkhang MLA, Assam Legislative Assembly along alangli ta jaikanglo. Je alangliphan nelitum Karbi leader pu hok tanglo. Karbi leader kehok ke Karbi Anglong CEM kemanchot pule ili kehok kali. Alangli Karbi konatsi kedo ma, atok ati kedo ma, Meghalaya Karbi punon, Kamrup Karbi punon, ha Lakhimpur Karbi punon, Arunachal Karbi punon, Biswanath Karbi punon, Gohpur Karbi punon, Cachar Karbi punon, alangli Karbi atum aphan pangrumlo. Anpen anpar sitame alangli inut a-CEM, inut Karbi asongja pu pu li kehok nang, anokbe kehok nang ke, alangli nim thakthe. Aron barim aphan ta rap, Choarkli Chiphujo atum aphan le he, latum aphan ta rap, aron kimi atum aphan ta rap, Arlong Chuhu aphan ta rap, Kristan aphan ta rap, alangli CEM pu arpu abang cheklem pame. Lasi rat atum kemanghuji alam si ave. Ahok, ejahak atum ningje thap, ningje phru lake alangtum alamlo. Seta neli Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi Chief Convener pen neli kadokave aphan la nanglitum non dang kahumri pen laso ajoine pen neli rat aphan pachini kangtung ke others chetong on la-an avelo. Kaprek ajat ta tok nangnelo. Others chetong on lake mo 2021 a-census a-result alongsi ilitum, 2027 a-census alongsi ilitum chetheklongpo. Seta dak jongsi nangli nim kaprek kaprek chetokdunlo te lake Hindu along dam-et lipo, mo theklongpo. Lasi census a-philosophy ke lason henlo. Lasi census ke ha Nehru, Pandit Jawaharlal Nehru Prime Minister kecho arni pensi kecheng, halaso ahut pen ta alangtum census along non nanglitum ta lang-ot, pencil pensi tokji. Non ta mo nangli hem, nanglitum ta theklongpo, ilitum kadokave ta chetheklongpo, ahem ahem nanghumriji, la pencil pensi siri. Lasi nangli tokdun aling sita paphrai-etpo atum ke. Lake nangli pudun un-elo, lasi others pu siri kutnot choklo, others komat atumlo, te Choarkli Chiphujo atum det kalilo. Hindu aphan ke kroikre atumlo, Christian aphan ke kroikre atum, Buddhist aphan ke kroikre atum, Islam aphan ke kroikre atum, Sikh, Jain aphan ke kroikre atumsi others lo. Lake, lasi Karbi atum others chetoklo pule, ha kaprek atum along chingvui dunji alam avelo, lasi itum che-mention nangnelo, nang lapu ne ke lapu pu. Lasi ne choningri abang ke others chetok lahelo, lapen ako CEM putangdetlo ke. Arnisi itum chingrum nang, chingrumlo pulote itum akimi aphan kadokave pupu, chingrumlo pulote itum anim amen mesen jumesen ir nang pu sar pu-etlo ke. Lasi sar dotik, Tuliram Ronghang kedo ajoine si Aron Barim kachingrum ta nanglitum theklonglo, 5 Mile Rongkethe along, batai hini lo chingrum tang la, hadak batai si, Taralangso along batai si. Lasi lason ajai me Karbi atum Saphong aputhak, Choarkli Chiphujo aputhak, aron atang aputhak, nim rokon aputhak, lason ove kimi atum aphan, lason kepangrum kachingki kachethan avepin la, lasi laso ajai me abang, neli lo, Dhorom Sing, Doctor Dhorom Sing Teron lo, Chandrakanta Terang lo, lapen ove kimi atum dolo, netum laso kamatha abang pini netum success pusi mathalo. Lapen lason netum aphrang phrang ta Winter Youth Retreat pu aningkan nang 22 ningkan pen netum biponbomlo, nonpu ta bibomlang. Pining ta Winter Youth Retreat ta biji. Lapen ako netum duri sangsi netum nam a-Karbi kedo hadak netum dam pensi netum ke nang Honghari chekrong-on, nang Aron Barim chekrong-on, nang Barithe chekrong-on pule netum ke, kethan ga, netum ke philosophy aputhak, Arnam kekroi aputhak, pirthe keplang aputhak, pirthe kosonsi kekim ma, bang anim atum itum pen kopisi kechekprek ma, lahai si kethak. Lasi jasemet pet ke ili ke Hindu kali, Hindu Arnam pen mentune ta pangrum nangne, mondir chardom nangne, hon ke-er chekok nangne, ehem along Hindu Arnam pabon nangne, tovar damphri damphro mondir ketheklong an ta ili chardom nangne, chardi nangne, emethang Arnam aphan nangning chethenon, hem hem hamar, Hemphu Arnam, oi pithe, oi puthe, oi sumthe, oi sovaithe, oi menthe, oi nethe. La ningje pensi neli lamthe pijodi kok. ইয়াত মানে Indigenous Youth Convention তিনিদিন কাৰ্যসূচী আছে, সেই তিনিদিন কাৰ্যসূচী ইয়াত আজি শেষ হৈছে। ইয়াত ডিমা হাছাওৰ পৰা আহিছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং। আজি আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো মানি অহা ধৰ্ম, সেই ধৰ্ম জীয়াই ৰখা স্বাৰ্থত তেখেতসকলে এটা কনভেনশ্যন, এটা ছেমিনাৰ আছে। আৰু স্পক পাৰ্চন ইয়াত ডক্টৰ ধৰম সিং তেৰণ আছে, x MLA, Chandrakanta Terang, x MLA আছে, তেখেতসকল আছে। কাংজাং তেৰাং, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x deputy chairman আছে, বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন, তেওঁলোকৰ আছে। লুনচে টিমুং, এক্স EM আছে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, তেখেতসকলৰ স্পক পাৰ্চন। আৰু প্ৰফেচাৰ উলি ধৰণাজু, নিহুৰ পৰা আহিছে, তেওঁ ইয়াতে সেই ছেমিনাৰ এটেণ্ড কৰিছে, যাতে আমাৰ পৰম্পৰাৰ পৰা মানি অহা কাৰ্বিসকলৰ যিটো ধৰ্ম, সেইটো জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থতে ইয়াত সেই সন্মিলন পতা হৈছে। পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত কেনেদৰে সহায় সহযোগিতা সহায়টো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যি সহায় সহযোগিতা কৰিব লাগে আমি সহায় কৰিম। Lake latumsi pachingvai nang neke council along hili li.